Hello, duhdawtmi nan zaten cibai le. Tuiṭum ahcun mit hrang ih ṭha kan run tarlang ding a si. A telmi pawl cu khasuan sen, khasuan rang, khuaitazu a si ding. Khasuan sen pumkhat, khasuan rang pali panga hrawngin awm ang tawkin kan rawih ding. A tiin kan in ding asile kan rial kei, khuaitazu kan rawi kei, kan in thei. A tiin na in ding asile zarh khat ah voi thum in ringring aw. Na rial lo asile khasuan sen, khasuan rang na at cip kei, khuaitazu thawn na cok kei, nitin ten zarh hnih sung na ei ding. Ei ding tikcu le caan kha cu mai remcaan dandan ah si ding. Mit lam hrang ih ṭha men lawng hman si loin kal lam hrang khal ih ṭha in rak thlirsaktu nan zate parah tampi kan lungawi zet. Follow, like and share nak te thawn in rak huam vivo dingin kan run lo sawm. Tampi kan lungawi zet.